Amis de la guitare, bonsoir. Bah non, bonjour, parce qu'il fait encore jour. Il est que 16 heures en même temps, hein. Bon allez, sérieusement, aujourd'hui on va voir un morceau très très connu rock. C'est I Love Rock and Roll de Joan Jett. C'est parti, je vous explique tout ça. Allez, c'est parti, je vous joue l'introduction qui est aussi notre refrain. Alors du coup, je vais détailler cette intro. Refrain, on commence par un power chord, hein, ces petits accords qu'on utilise très souvent dans le rock. Donc, grosse corde à vide demi et la case 2 avec l'index. On va juste jouer ces deux cordes au niveau de la main droite, au médiator. Deux coups et on va couper le son. Hein, il y a un silence d'un temps. Voilà, on va très vite rejouer ce même accord deux fois, suivi d'un petit 3. Vous ferez attention pour le placer, c'est pas si simple puisqu'il faut, c'est vraiment un petit contretemps. Faut simuler le temps si possible et le jouer après. Et pourquoi pas, après enlever le silence et faire cette fameuse percu dont on peut rajouter des fois pour combler les silences. Vous voyez, temps, contre-temps. Faut apprendre à faire ça au niveau de la main droite. Voilà, ça sera un petit plus, mais c'est pas le sujet aujourd'hui. Et on vient faire pareil en dessous, sur les deux cordes en dessous. Donc l'A5, A5, suivi de B5, donc 6-5. C'est nos trois accords du morceau. Alors ce 6-5 est suivi aussi pareil. On passera le temps d'après et on viendra choper le petit contretemps sur la case 3. Voilà, alors c'est pas forcément le plus utile tout de suite, hein. Si vous faites déjà la grille d'accords, ça sera très bien. Voilà la première fois du refrain. Et on repart directement faire une deuxième fois pareil, du moins le début. Voilà, jusqu'au La5 c'est identique. Et là, la fin refrain, attention, on va juste avoir un coup en Si5, un coup en La5, et je continue sur le début du couplet, donc Mi5 deux fois. Il faut s'entraîner à enchaîner tout ça. Ça va être ça le plus dur dans le morceau. Donc jouez bien vos deux cordes en dessous et au-dessus. Voilà pour cette intro refrain. Allez, je vais vous expliquer donc le couplet maintenant. Donc je repars sur ces deux 0-2, un Mi5 sur lequel je me suis arrêté à la fin du refrain, comme ça s'enchaînait. Voilà, on reprend du couplet, donc Mi5 deux fois. Et là, 1, 2, 3 temps d'arrêt, 3 temps de silence. Attention, vous avez largement le temps. On reprend une deuxième fois ce groupe de deux accords. Et un petit silence d'un temps seulement. Et il y a une guitare électrique qui s'ajoute au niveau aigu. Voilà, alors tout le monde n'a pas une guitare électrique, donc souvent je propose de faire le petit gimmick solo ici, sur la pentatonique mineure de Mi. On en reparlera plus tard aussi. Donc on va le faire dans les graves. Ça va donner ça. 1, 2, 3 temps d'arrêt. On rejoue un temps. Voilà le gimmick un peu du couplet. On va attendre et on va le refaire une deuxième fois exactement pareil. Voilà, donc ça je ne vous le remontre pas. Et la troisième fois du couplet, c'est presque identique aussi. Enfin, pareil, 2, 3 temps d'arrêt. Et au lieu de refaire doubler le Mi5, on va aller sur le Si5. Suivi toujours du petit zigugui. Voilà, je vous refais tout le couplet. 1, 2, 3. 1, 2, 3, deuxième fois. Troisième fois. 2, 3. Et là, voilà ce couplet. Faites bien attention au silence et puis à l'alternance, accord et petit note solo. Voilà. Allez, je vais vous détailler le pont.
Allez, je vous montre le pont, c'est parti. Pas trop difficile, on retrouve toujours les 3 mêmes accords, hein. On commence par la 5, 6-5, Mi5 et un La5 qu'on va laisser sonner très très longtemps. Là, généralement, on a le temps d'aller chercher une bière au frigo. Et puis, on a une reprise en 6-5, hein, l'accord qui fait 2-4. On va le jouer 8 coups. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, suivi de l'intro-refrain. Voilà comment ça se passe pour la reprise, hein. C'est vraiment pour relancer le morceau. Donc ils feront ça là 2 fois. Et la 3e fois, on s'arrêtera à la fin du pont. On ne reprendra pas ce 6-5. On attendra. Et puis on bouclera l'intro-refrain. Voilà, jusqu'à la toute fin du morceau. Voilà un peu comment se déroule ce morceau d'I Love Rock'n'Roll. Comme je vous ai dit tout à l'heure, on pourra aussi, pourquoi pas, le travailler pour les plus avancés en rajoutant des petites percussions, hein, là où il y a les silences. Ça peut dynamiser la chose. Donc, je vous montre un petit peu ce que ça donne. Bien sûr, c'est un petit peu plus dur, hein. Il faut déjà maîtriser le morceau normalement et bien sentir les temps et tout ça. Voilà, pourquoi pas, un peu comme ça. Et pour les plus aguerris encore d'entre vous, on peut s'amuser à rajouter encore plus de scratch, plus de double croche, hein. On va combler les temps un maximum pour faire groover tout ça. Voilà ce que ça pourrait donner. Une petite idée de travail à faire pour plus tard. Voilà, ce tuto court sur I Love Rock'n'Roll est fini. J'espère que ça vous a plu. Il y a la tablature toujours en lien Dropbox. N'hésitez pas si vous avez des questions. Sur les commentaires, n'hésitez pas à partager, à vous abonner. Et à tout bientôt.